Ilitum along 20 ST Vothatlangso along kachinghon nai akehai sar Daneswar Rongphar GS, 20 ST Vothatlangso alangliphansi ilitum aphan isi thenivet pusitame nangphan ponji aphansi chohang chetaram ponlo. Aphrangsi pini labangso amei chari pon mei phu akehai Teron Sangho aphan neli choro parlam neliphan apor nangpipon apot lapen pini labangso amei along alohi sarpo aman pen nangchetongdun ilitum kachinghon nai, ning chethenei, ilitum a-General Secretary akehai Sar Kiri Rongphar lapen Central pen nangchetongdunthu ilitum ning chethenei pen kachinghon nai, ilitum alamjai sarpo akehai Angtong Ingti Kathar lapen Central along Organizing Secretary akehai Kursing Timung lapen Central Youth Wing along Joint Secretary akehai Rohit Kramsa lapen abhi bang kesuting ma ho. Lapen nelitum Vothatlangso LA along klemrappet asong japo, ilitum President akehai Bikram Hanse lapen nelitum LA along klemrappet asong japo, AGS akehai Habe Ingti lapen AGS akehai Navakanta Kathar lapen Garo akhei pen nangkarjapdun kluk asong japo akehai Clinton Sangma lapen Howraghat LA along a-Women's Wing a-President akehai Pi Risika Milikpi lapen Korkanthi pen chepatedun a-candidate mate ex-candidate akehai Daniel Teron lapen ni Risika Milikpi along nangdun rappet asong japi do-an lapen Diphu LA along a-Vice President akehai Organizing Secretary akehai Prodip Bey lapen dothulang nelitum Vothatlangso LA along klemrappet asong japo Rajendra Tisso, Organizing Secretary, alangli kedamtang Amri pen chepatedun abangphu lapen ke Korkanthi MAC Constituency Committee along Assistant General Secretary akehai Mindar Kiri Teron lapen Hamren CC along Hamren CC pen nangchetongdun akehai Moniram Terang lapen Tiwa akhei pen karjapdun kluk asong japo Dewan Khorai lapen Chinthong CC along chepaduk krup asong japo asong japi do-an aphan neli ahin pen APHLC akardom pajir-iklo, kardom. Hala neli lam kethan pen nangtum karjuji, karju pen kethapji thai dolang kedi. Dolang kedi, adim dolang kedi ho. Oh, adim dolang ko akhir sitame neli adim nangcheraidun thai thelo. Athema anut kaprek kaprek randa adim pinangji. Di. Oh, lasi aphrangsi pini labangso amei along nanglitum ilitum akhei, Inglong aso akhei, rengdok rengni, ilitum alongri along dolong nangji, lapen ilitum adet, ilitum alongri hirklong nangji pu laso kachematha pen labangso party along, APHLC party along nangtum nangchepa-okdun apot, nangtum aphan song japo song japi aman pensi nangdengpon-iklo. Nanglitum ta chinipo, APHLC aparty ke mahejong sitame thanlo di, ilitum ani he. Pine hemso amen pen le nangtum aphan nangkebaiji aphan le kevang kali. Pine PM Kisan ta ho, neli scheme amen ta chini-e, dopik ke mati hadi ho, kali li kalang lang di. PM Kisan ta ho, pine PMAY ta ho, pine Orunodoi ta ho, di. Hala hari alam pen le nelitum kebaiji aphan le kevang kali. Nangtum chinilo. Nanglitum labangso party along kevang lake Hemprek apharman. Dei? Kalima kalang. Hemprek apharman pusitame, ahemprek abang longlok amat, ha keche kebe aso ta pen dot kurapet laphan ta kali, dei? Ilitum inglong aso aphan det, kalima kalang. Ha Bihar pen kevang a Bihari ta ho, ha West Bengal, Bangladesh pen kevang a Bengali ta mane ilitum kachesongpi kali, dei? Ilitum kachesong lake inglong aso akhei do-an aphan. Dei, Karbi pen chenglok, a Dimasa, dei, a Tiwa, Kuki, Rengma, lahai do-an si ilitum kachesongpi, dei. Kalima kalang. Ilitum thireng sita Karbi Anglong ke nangli akhei lo ri angkeng nelo. Assam along le ri chona. Along kaprek konatsi kelongji. Longle dangan pen lo. Dei? Karbi alongri ara, Karbi alongri along kaprek dolang ma? Avelo, dei? Karbi alongri pu amat ilitum detji lapu kali, ilitum akorte dolang dak, dei? Tiwa do, dei? Rengma do, dei? Dopik, dorapetji. Sitame ilitum ke Hemprek la nanglonglok sitame lapen non longlelang. Sitame ilitum ke keche kebe aso pen ke dorap the. Phirui pen monit dorap thekji ma? Thekthe, dei. Nangli phirui aphan jong hele gakhir tung thomkep ta monit ke jeplang pelo. Dei, phirui atumsi nangdolong det nai pusi akemang po lake. Lasi ilitum non chethan nang sena. BJP atum akemang, mate BJP atum keklem kedam aphuthak ilitum chethan senang, dei. Neliphan bang BJP atum dei ho, BJP atum nangchethan ateng ke dei ho. Kethom a-C, C chini mo dei ho, dei. A B C, dei. A B C hala C abang dei. C kethom, C amek kethom pensi latum ke bidi, bidi kacheselam dei ho. Kechengsi abang ke, dei, kechengsi a-C abang ke. Lake kopilo, convince areng lo, lapen convince, dei. Kepai, dei. Isi lo. Lapen hini a-C abang ke kopilo, corrupt, dei ho. Corruption paklempo. Dei. Corruption paklempo pen kethom abang ke crime paklempo. Lasi lason thom a-C alam chethan nang dei ho. Apa mo ke arle, arle translate nang dei. Karbi la, areng lok pen bang C pulo ke mati dei ho. Karbi pen bang K lokji lake K, K amek he ho. Dei, K amek pulo ta kether, dei, kehap, kalima kalang, ketheng, kechok, dei. Kanghu, dei. Inghu ma inghu ya? Inghu, dei. Sang kanghu ma inghu lo ke dei. Aduh lo dei. Lapen kejor. Kejor pule, pule tangte kopilo. Dopiklo kejor ke dei. Sitame akethenei abang le chethan nang ilitum aphan. Labangso kejor pen ilitum kopisi kanahok ma. Longri kep, kalima kalang, dei. Longri kep jongma jorje BJP atum. Jorje puson de pini arni border along kachiri saiselo. Dei. Ilitum akorte atum areng ahut soselo. Tame sopot kopi pulo. Longri kep jordet pulo. Dei. Lapen kejor pulo ma ko bang suna. Sakuri jor ma jorje? Jorje pune atum long pen dak dei. Dak na dun tum dak sakuri do ma ho? Do ma? Dei. Kopi pulo ma ke? Kopi pulo ma ke lo? Jor la pulo. Lasi halaso kejor along ilitum chonam dun unji ma? Unji ma ilitum? Un-e dei, athema kenam pu atum ke tangka dun nangji. Akejor pen kali. Dei. Lasi lalo BJP atum abidi. BJP atum keklem kedam ke lahenlo. Lapen ke mohet jongsi tame nelitum aphan itum klemrap pen asong japo atum birta nangpal nangpa-amso doi do. Congress along chepaduk asong japo atum inut banghini do tebok terai pu. Lasi alanglitum sitame tebok terai le nangdodun nangji kalilo. Dak bang o, dei. Dak bang o, nangtum aphan song japo aman pensi nangdengponpo. Nangtum Congress amatsi dak APHLC adim avelo pu kali le. Dei. Congress pen BJP mohet jong ilitum ani athanlo dei ho. Congress pen BJP kacheprek ave. Hala Shaktiman nanglong ke dei na dei ho. Shaktiman henlo Gangadhar lo, dei. Gangadhar henlo Shaktiman. Kalima kalang. Lasi itum ke siap lo. Lasi non abang ke Hemprek kehang aparty ingtangkring, arpong turping pulo tangte, kolobangso party pulo tangte APHLC henlo. Dei, keche kebe aso amen, voter list pen amen ingthanlap nangji pu kachesong arpong turping ke APHLC henlo. Mate kaprek aparty dolang ma? Dolang ma lo? Si ajat kachesong ahin pulo tangte APHLC henlo. Longri kep jor jara along ta kachesongdun ke APHLC atum. Ha voreng avarsai jordet pulo ta APHLC atum kachesongdun. Dei, voter list amen ingthan nangji pu APHLC kachesongdun. Si kachesong along puke along tin, aphong tin kachesong along seme APHLC atum si aphrang karjaplo. Lasi non ilitum dei ho, isi alam lo. Pini labangso party along Hemprek kehang akachesong along, voter list keche kebeso amen kangthan nangji pu kachesong along, non kevangjilang ove kimi atum, ilitum aphan arjupo. Keche kebe aso atum aphan amen ingthan nangji pu ahut nangli kopilo keklemdun pulo tangte, nangli neli jongsi labangso kachesong along pini arni dodunde pulo tangte, ilitum kevangjilang ove kimi atum kopilo ilitum thakompo? Ilitum amahang langhaiji ma? Haihe dei. Lasi kevangvelang atum asai vang paplap nangpo. Mo kevangjilang ove kimi atum aphan ilitum amahang langplak pen ilitum lam thakdun ahe daji. Kopilo Hemprek kachesong ahut APHLC atum areng ahu keso, halabangso areng ahu keso ahut nangli kopilo keklem aso ke pulo tangte, kopilo thakdunpo? Herak reji ma? Herak reji dei. Lasi nanglitum pini labangso party along nangchepa-okdun abang ke lake ilitum aphan mate labangso party aphan ahirjume lapen jakong hora. Dei, pini pen abang ke nanglitum sitame APHLC party pu ke ningje lo dei. Athe APHLC party pu ilitum amatlo. Dei, haba APHLC atum si meeting dole pu ke ningje lo. Dei, nanglitum pensi patir pibom nangpo. Patir piji ma patir pite? Nelitum aphan nangchonghong nangnelo. Pini pen abang ke nanglitum tame Hemprek kachesong, Hemprek apharman kachesong alongsi kevanglo apot, Hemprek apharman pulo tangte bang jok alam ta arju nangnelo. Apor ta nangnelo, election apor amatsi kamatha abang manghu thuha pu abang kechokchelo lata. Hirik nangne, pere nangne. Ilitum Hemprek apharman chesongpit nangpo. Lasi neli, dei, election apor apor ilitum aning chelar, inut bai do aning chelar phang ti kali ma la. Dei, lasi laso alam abang neli nangtum aphan dei, nangtum ta tiki than ingtung dei ho. Chepaklar ingtung. Areng kelok alam atum pen dei ho. Knowledge is power pu dei. Ilitum asar atum nangthanbomlo kali ma la. Knowledge is power pu. Kachini henlo jakong dei. Kali ma kalang? Kachini henlo jakong pu hala election apor ahut abang ke komatne nangthan do masi ke ko nangji la kalilo. Keklem kedam komat ma kemesen hala si langdun nangpo. Dei, election apor ahut BJP atum, Congress atum, Hemprek kehang ta ho pu ke ilitum ko nangne. Election apor ahut Hemprek hangpo, election ante bok ta ho pu Hemprek hangpo. Setame apor tanglo ahut Hemprek kehang nangji. Lapen komatsi nangpiji ma pu athengno abang ke ningjedun thuai pu la ale avelo ke. Ilitum Arleng atum ke dei ho, Karbi atum ke ningding thuai lo. Dei, non laso tovar lang tha. Hemprek alam abang ke, ta non ako abang ke, asai bis nang dei ho. Tovar alam chethan sinang. Laso tovar ningkan ko-an lo la? Aningkan dopiklo dei. Pulo tangte dak le chelang nang dei ho, Karbi atum aning ding dei ho. Election abatai tin ta nangtum aphan tovar kik nangpipo puipo dei. Chak nang chak che. Te ningkan laso kechak pen. Dei, election ahut. Election ahut nangtum aphan nangchak pen. Nangtum ningkan ko-an lo kachechak nang ke? Aningkan dopiklo, election kedambom angbomlo dei. Sitame pini arni an tang lele la. Lahenlo Karbi atum aning dingpik pu lalo ye. Lasi ningje paningding nangnelo, kachari chokche pulo tangte abatai batai ilitum inghong nangnelo, aningkan ningkan inghong nangnelo. Hemprek apharman puke BJP atum jakong achelong cheng si kaningjelo, kalima kalang? Di, kalima kalang? Kalang lo ke di. Kuda pining aphan lo. 2023 lo di pining ano di ho. Hemprek longlo ma ilitum? Te BJP aphan ningje thelang ma itum? Ningje thelang ma? Unelo di. Congress aphan than nangnelo. Oh. Halaso bus ke lake phodundelo lake. Si halahai abang ke kethan level lo APHLC aphan di, APHLC atum council charilo ma? Charilo ma penang di. Lasi chomat sinang ilitum. Chomat sinang. Kachechak ateng pen chepapleng pledet pulo tangte apor hit langthu lang ilitum di. Kalima kalang? Lasi ephong dak de ho. Ephong vet APHLC aphan apor pi sinang ilitum. Athe kaprek kaprek aphan ilitum chomat thailo. Ake dok, ake phik, ake ho, ake lam pusita di. Sitame APHLC aphan ke sinang di. Sitame non abang ke sitame arong abang mesen, kalima kalang? Di, arong abang mepik. Arong abang mepik apot lapen ke neli ning kedo, athe tame vekji, athe kedok ke piji. Nangli tharve kethor ke batai batai jorne, kalima kalang? Isi alam lo neli. Neli hem ke Phelangpi mati di ho. Phelangpi pen dak tharve vanpo neli. Dei. Atharve abang neli dam nangli teman nangvanpipo. Atharve dok piting chonam kha ho pu. Di. Nangtum chonam, nangchonamdunpo di. Nangchonamdun hem dampo, cholep dampo. Thorpret. Nangli mek selok jok, selok jok an pulo tangte, neli aphong kaprek ke nangtum chonamdun lang ba. Lason thakthak lo, election hota. Lason thot si itum binangpo. BJP pen kevan aphan ke thordak pulo tangte, abatai batai chonamdun nangnelo. Chomat lemdet nangnelo ti. Di. Lasi, lalo, hala kachini alo jakong pulo abang de ho. Isi alam de ho. Nelitum methang hem isi angbong, party angbong ke, komatne henopik pu lahai ke chipupelo nelitum ke. Sitame ladak, komatne di ho, komatne party atum apon ajok ondom do di. Di, amo, Sar Sarkiri Rongphar ke henopik pu dak nangthanpo di. Election ahut ke ha. Ha, Sar Bikram Hanse ta henopik pu nangthanpo. Sar Angtong ta henopik pu nangthan nang dopo. Sitame di ho non ilitum chetongkrong lo di ho. Kalima kalang? Chetongkrong lo. Nangliphan jongsi ladak chetongkrong ho nang ta nangchek tha bare. Nangchingki pameme pulo tangte lake henopik ilitum tuan nang. Sitame nangtum aphan nangdeng pame, kalima kalang? Nangchingki chethan pame. Lasi komatne nangthan abang itum arju nangnelo, la chetongkrong ho chingkilo, kachetheklong hala abangsi itum hok nangji itum. Ilitum chethan nam sinang. Bihek hek, bihek ako de ho. Non na dobom nang. Lapu pen light nangpatur po mati ho di ho. Lapen lapu iri pen klem un pame ho di ho. Buthung ason na klem un me di. Meng sirung ason na klem un me di. Hadak laso hachi la iri nang hadak cheparjan nami ke pilo. Meng sirung cheparjan nampo. Teke cheparjan nampo di. Lasi harchi ansi kroiji ma mate la iri masi kroiji ho. Harchi aphan kroi nangne di. Lasi lalo. Monit aphan ke chetongkrong ho si itum chinipo. Di. Si komatne nangthan ta bal dum kroi nangne. Lasi neli lam kethan abang la-an pading damdelo. Mo aphong kaprek ko apor mesen hura sore to chingki chethan pon longji, non ma ke bang long chenglang neli ta. Adim apirthe mepik. Lasi lapuson apirthe ke mege ilitum ha keche ke beso aphan ke pek pon nangnelo. Pek nai yang ta peklo. Di. Pek nai aphan ta peklo, hala ke pek tang di masa ta tharle phunang ko ilitum non ma ke. Hala bangso ha Kheroni along, mate Phelangpi along. Bihari aphan pek thima amat. Hala ke Chinthong kali le. Pada ne jete rane ko matha melo. Ba changbomji ke di. Changbomji lake. Lasi, laso nangpacherai longledetji aphan ke ilitum voter list pen amen kangthanji pu along kachesong along abangke arjapdun thip nangpo. Chokji ke di. Lapen nanglitum ahem. Di, nanglitum ahem aphai ko-ansi kedo ma, lapen labangso aphai pen sang lin ko-ansi nangji ma, ok lin ko-ansi nangji ma, ingti ko-ansi nangji ma, menthu ko-ansi nangji ma ke nangtum methang ahem atum chechinine kali ma la. Lasi labangso methang kachotun kachodang longji ajakong kachelongji aphan abangke Hemprek henlo. Lasi Hemprek kachesong along seta nelitum kaike vang atum arjap thip nangpo. Lasi non ilitum asar atum dopiklang. Lam kethanji alanglitum than, itum apor pinang, alanglitum heloving heloving ta si kenang, lasi neli puthot nangtum aphan hirjume nangchohang pen lapen neli kardom nangchipi pensi neli lamthe ington kolok, kardom.